Mir si lo am drëtten Akt an d'Léiwestatue vu Löwenstein ass zerstéiert ginn, an zwar vum verréckte Kinnek Thorn, deen aus senger Welt wollt ausbriechen. Mee Gott sei Dank konnt en zeréckgedriwwe ginn a lo kënne bis zu 5 Spiller an enger Grupp hei an dem Mini-Dungeon de verréckte Kinnek bekämpfe goen. Grüße, Sterbliche! Schön, dass ihr mich wiederseht. Ihr dürft mich jetzt verehren. Sammelt euch, meine Untertanen! Voilà, dat sinn d'Begréissungswierder vum Kinnek. Den Dungeon hei ass am Fong net extrem schwéier, well en ass am Fong ab Level 2, mee gëtt op Wir Level 80 spielen jetzt ein eropgestuuft. Spiel, das seit unzähligen Jahrhunderten in ganz Tyria zu Recht geliebt und gefürchtet wird. Ihr habt bestimmt schon davon gehört. Der verrückte König sagt! Alle trüben Tassen, die die Regeln nicht kennen, lausche auf! Ihr müsst nur das tun, was euch der verrückte König sagt und sonst gar nichts! Eine Lektion zum Thema Gehorsam. Voilà, ech wollt hien elo net onbedingt ënnerbriechen. Also wat ech wollt soen, mir sinn elo och zu 4 dran, dat heescht dat ass fir Level 2, wou en eropgestuuft gëtt. An jo, dat ass am Fong, ah, sou, elo ass e fäerdeg. Well am Fong ass et halt geduet, datt och déi, déi elo nach net sollten vill spillen, dat heescht déi nach keen Archer hunn, déi kéinten dann och schonn halt an den Dungeon goen an d'Kinnenger besiegen. Mat deem Der König sagt, dat ass am Fong, ginn verschidde Spiller ausgewielt, déi hunn dann speziell Skills, zum Beispill tanzen oder salutieren oder sou, an da muss ee kucken, wat heen engem seet. Just dat däerf ee maachen, also just wann en halt seet, Der König sagt. Dat ass dat Spill wat am Fong jidderee kennt. An well ech natierlech net weess wat ech elo genau alles soll zielen iwwer de ganze Kampf, maachen ech eng Musek an Hannergrond, déi hoffentlech jidderengem gefält. An jo, de Kampf ass op puer verschidden Ebenen, wou ee gäre mol eroffält oder erofgefiert gëtt. Dat geséie mer och eng Kéier herno, well mer dat eng Kéier geschitt. Ja. Bis dohinner vill Spaass. Hört der Musik in eurem Kopf zu! Ihr sollt tanzen! Ich blute! Das war Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 나는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼게 오빤 강남스타일 강남스타일 옵옵옵옵